Иацы аусурахь амаршруттә такси шәақәтәаны 30 мааҭ ҳәа шәнеизар, иахьа еиҳаны маҷк аԥара шьҭышәх. Ақалақь ахырхарҭала аныҟәара 50 мааҭ иаԥсахар алшоит. Шьыжьнаҵы ауаа нарга-ааргон 50 мааҭ ҳәа. Шьоукы ахә шыҟац иаанрыжьит. Аха урҭгьы ирҳәон, зехьынџьара еиԥшны ианышьҭыҵ, даргьы ишацырҵо атәы. 30 ҳәоуп сыздырӡомызт ахә шадырҵаз. Уажәоуп инсарҳәаз. Сцоит, сыздыруам, макьана амашьына ҳәагьы кнаҳаӡам, ахә ҳәагьы агьанцам. Ус сцоит, иршәу збап, ирҳәо саҳап. Аха ахә уи официалла макьана ишьҭырымхӡацт, шәколлегацәа џьоукы рхала иацырҵеит. Адиректор даан рҳәоит, ҳазыԥшуп ацҵара азыҳәан, аха макьана сыздыруам. Избанзар, зегь рыхә халеит. Ачоума, иарбан хкы, фатәума, жәтәума, уахшьтәума, былтәума, зегьы рыхә ислоит. Капеик сиҭом азы, Собчак сиҭом, былтәы литрак ҭарҭәаӡом. Зегь-зегь зхаҭалаз, сабра иаҳуз аус ала, астаацак ныҟәызгоит, аремонтгьы са саҿуп. Шырантәи сааит, сыздырам макьана ахә шыҟац ус иоуп, аха агәаанагара ҳцәыцәгьоуп нас иҟаҳҵоз. Еиҳарак амаршрут такси ахә ашьҭыҵра зныраз аҳабла ҿыц ахырхарҭала иныҟәо ауаа роуп. Амашьына рныҟәцаҩцәа ражәақәа рыла, ари азҵаара ргәы иҵхоижьҭеи кыр ҵуан, иахьа уажәраанӡа иааиуан. Сара 50 мааҭ ҳәа иаазгеит, иҭалаз ауаа аӡәымзаҵәык имҳәаӡеит. Уаанӡагьы ирҳәон дара апроезд засшәымҵо, солиарка ахә асҭеит ҳәа аҳәса ахацәа иҳазҳәоз ыҟан. Аха иахьа 50 мааҭ ҳәа атрафарет хыхь икыдысҵеит, сганахь аӡәгьы егьимҳәаӡеит. Ани 10 зшәоз уи нас ишишәоз ишәон, хҩык-ԥшьҩык раара иршәеит 10 мааҭ. Егьыс 50 мааҭ абар ршәеит, аӡәгьы исеимҳәаӡеит, сыздырам. Зышьҭаххи ара былтәы иацлеит, ара мазут атәы иахьӡузеи, ишԥасҳәари, смазочный ахә шеиҭаҳҭәо, уи ахә иацуп, зегьы азапчастқәа зегьы рыхә иацуп. Саник хәыҷӡа абранӡа иааиуаз иаԥсан 140 мааҭ, уажә унеир 500 мааҭ иаԥсоуп. Иахьа инаркны иацҳҵеит, избанзар ҳзапчастқәа рыхә иацлеит, ҳсолиарка ахә иацлеит, ҳмашьына седрово масло, аколесо мацара 5000 мааҭ иаԥсан, иахьа 10 000 мааҭ иаԥсоуп. Амасла 5000 мааҭ аюԥсахуаз, иахьа 10 000 мааҭ иаԥсоуп. Уи зегь ԥароуп. Насгьы, аиаша шәасҳәап, 1000 мааҭ рзын сара аусура сзаауам, ашьыжь шаанӡа сгылоит, ажәлар ныҟәызгоит, ажәларгьы аус рыцура ԥыҭк аҭахуп. Хышықәса ҵуеит, 10 мааҭ ҳаныҟәо. Хышықәса рыҩныҵҟа нас ҳмашьынақәагьы ҳархылаԥшроуп, ауаагьы ныҟәаҳгароуп, ари ҟаҵатәуп. Ҳаихьӡаӡом, иаҳзаҟаҵаӡом, ажәлар нас ныҟәугароуп, аха ахәыҷқәа ҳамоуп, ҭаацәа ҳамоуп, уи ҟауҵарц азыҳәан аус уроуп. Ақалақь аҩныҵҟа аиҭанеиааира зныкала 20 мааҭ ацырҵеит арныҟәцаҩцәа. Иҟалон хымԥада 10 мааҭк ала еилгар, аха уи лҵшәадахон, рҳәоит дара. Зусқәа рахь иццакуаз ауаа ҳрыҿцәажәарц ҳаӡбеит, иабанӡаҳараку 50 мааҭ ишьҭыҵыз ахә дара рзы. Ацәажәара мап ацәызкыз ауаа шырацәахазгьы, ажәақәак ҳазҳәаз ҟалеит. Иҟоуп хымԥада иақәшаҳаҭым, аха арныҟәцаҩцәа ирыдгылогьы маҷым. Ачышыла ахә иацлеит. Аҟәша ахә иацлеит, адрожжи ахә иацлеит, атранспорт ахә изацымлои, атранспорт ахәгьы уааныҟәоит, нас, естественно, исзыцәгьоуп, аха хәыҷык ауаагьы рыхәаԥшыр ами, иацырҵааит ауаа рпенсиа. Сара, например, 4000 мааҭ аԥсуа пенсиа соуеит, 4000 мааҭ рыхә, 4000 ҳәа схы сызныҟәгару? Схәыҷы симбар, значит, сызрыныҟәгаӡом, схы сызныҟәгаӡом 4000 мааҭ. Алашара ахә иацырҵеит, зегь рыхә иацырҵеит, усоума? Избан арҭ изацрымҵари? Иааизакны ақалақь аҩныҵҟа аус руеит 250 амаршруттә машьынақәа. Урҭ рыԥсҟы зку иаҳхысыз ашықәсазы ахә ашьҭыхра азҵаара иалацәажәахьан рыҩныҵҟа. Урҭ ргәаанагара рыманы аиҳабыра рышҟа инеирц рҭахын. Аха ақьаадқәа реиқәыршәара иазымԥшыкәа иахыццакыз амашьына рныҟәцаҩцәа ҟалеит. Ахә ихацырҵаз атәы, уи азҵаара ҵыԥх 2024 шықәса аҩнуҵаҟала алацәажәара ҳаҿын. Аԥхьаӡа иргыланы ирыӡбаз ахә шьҭырхит автобусқәа рҟны, троллейбусқәа рҟны. Убри аамышьҭахь ирыӡбар акәын, аилацәажәара ҳаман амикроавтобусқәа рҟны, аҩнуҵҟатәи агород аҟны ауаа ныҟәызго, ахәаԥса ашьҭыхра апроезд азыҳәан. Аха ҵыԥхтәи аҭагылазаашьақәа иҟаз ирыхҟьаны иахьымӡаӡеит, аҭагылазаашьа иҟаз еицыжәдыруа ауп, аха уи алацәажәара аҳәынҭқарра аиҳабыра аҟны Александр Золотинскович иҟны, Аминистерство економика аҟны аилацәажәарақәа ҳаман, ақьаадқәа шьақәдыргылараны иҟан. Аха хәыҷык иццакит ахә ацҵара, избанзар ақьаад аиқәыршәара иахьымӡаӡацеит. Егьи аганахь сақәгәыӷуеит, иаарласны иахьа акалькулиациа аҟаҵара иалагахьеит, иахьатәи аҳәынҭқар иахагылоу Рамшухович иҟынӡагьы ақьаадқәа неип ҳәа сгәы иаанагоит, иаарццакны ахә азакәанла ашьақәыргылара аҿынӡа инаргоит. Ҳводительцәа агород аҟны атранспорт ныҟәызҵо хәыҷык иахыццакит. Ажәакала, амаршруткақәа рыхә ацҵара азҵаара аӡбара иаҿуп. Уи иаанагоит изакәанамкәа ахә ахагалара шыҟалаз. Убри алагьы амаршрут машьынақәа рныҟәцаҩцәа апассаџьыр иҟынтәи ахә ҿыц иаҳәар, уи закәаным. Атроллеибусқәеи автобусқәеи рҿы ахәԥса шыҟац иаанхоит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Кәасҭа Барлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.